Dopha ayuk lokthung. Dakti dakti ma khlainai. 125 amendment bill dakti dakti ma khlainai. 125 bill amendment bill dakti dakti ma khlainai. Tiprasa Accord dakti dakti implement ma khlainai. Bubagra ayuk. EC election dakti dakti ma khlainai. Tiprasa Accord dakti dakti implement ma khlainai. EC election dakti dakti ma khlainai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. EC election dakti dakti ma khlainai. EC election dakti dakti ma khlainai, ma khlainai. EC election dakti dakti ma khlainai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. EC election dakti dakti ma khlainai. EC election dakti dakti ma khlainai. November, chini Tipra Motha Party ni wngwi chini Supremo, chini hani bubagra dagijak. Chini protek block o tini khe deputation tongo. Tinta chini je main demand no twi, kaisa wngkha 125th Amendment Bill no pass khaina bagwi, tei kaisa VC election khaina bagwi, tei kaisa chini koyek mas swkang chwng je Government of India bai Tiprasa Accord khaimani, abono phat phat implement khaina bagwi. Amoni rwgwi chwng tini o jagao, Julaibari block o, South Tripura, chwng o jagao chini Julaibari amchaini joto YTF, TWF, Tipra Motha leader rok bai chwng tini o jaga phai chini Julaibari block ni BDO thangwi chwng tini chwng deputation rwkha. Chwng belai khe tini kaisa chwng saimung sati bai choli tongo, abono rwgwi tini o jaga kaisa chwng oro khaimani. Tai chini BDO bai chwng kok salaikha, kok salaimani yagulo bo kaham response rwkha. Ayang o tei chini je TWF, YTF, Tipra Motha kormi rok tongo, chwng sudu oro chini protinidhi rok phaikha, phaiwi chini je main demand tongmani, abono chwng oro phai chwng tini oro chwng joma phaikha. Chwng saimano chini Tripura haste o chwng Tiprasa rok chwng deprive wngwi tongo. Tamo deprive wngwi tong hwnkha khe kwbangma bosor romwi already VC election biyar pai thangjak, High Court order rijak, phiya ba Election Commission hwntwng je o jagani government chal tongnai rok hwntwng je borok tabuk kunu uddog naiya VC election khainani. O VC election wngyani bagwi chwng Tiprasa rok chwng belai tini backford thangjak, chini dabi daba chwng maya wngwi tongo. Chwng belai chini manai so chwng maya wng tongo abono rwgwino. Tai chini je accord, Tiprasa Accord, oro chini kwbangma dabi daba tongo. Chini Tiprasa hamkraini amo bo chwng borok chini implement khaiya wng tongo. Amorokno sanwi chwng tini o jagao chwng khoroknwi salaiwi chwng tini oro Julaibari block o chwng deputation rwgwi. Hambai.